Totoka na domodratou na matailawalawa, na voqa ni ua kei Cakau oya, ena yakavi ni veiqaravi edaidai, na italanoa kei mataqali Lusi. Au kila ni vakarorogo sara tiko ga mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai, veiqaravi tiko beka mai Hayward. Mataqali, vinaka saka vakalevu na nomuni sema tiko mai. Totoka vakaoti sara na nomuni sere kei na kena italanoa totoka. Ni a tekivu bucini ga mai Lodoni kei Delainavesi na veitalanoa ya, keimami sa qai mai vakarogoca toka vakamalua. Sa dina. Kamikamica, dua na gauna mai cavuka vakalailai. Ia, na matanicagi e va qai kauti kemudrau vata tale mai me yacova na gauna drau sa mai toka vata tale kina oqo na vanua levu o Mereke ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Vo 27 na miniti me 5 na kaloko, sivi na 5 ena 10 na miniti. Da na baci vakarogoci Paula Qereti tu me na bulagoci keda tu ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena noda itovo kei na noda vosa vakaviti. Da dau vakavinavinaka so na ka vou da dau rogoca tu ena veiyakavi taucoko sara. Ia, dua tale ga na veisisivi au sa tekivuna tiko yani qo. Matai ni wasewase na noda veitalanoa qo sa kena ikarua tale qo. Toqa tiko ga mai vei au na vanua o sema tiko mai kina. E kena levu ga kena vinaka, au a vakaraitaka na veisisivi qo a sa vakayacori oti. A sega ni qaqa e dua e Mereke, qaqa dua na marama mai Liverpool, Sydney, mai Australia. O Mareca, o Tau Mareca, a mai tarai donu na yacadra, merchandise ni Radio Bula Duavata kei na ilavo qaqa, na ilavo ni Mereke e 100 na dola. Ia, sa baci dola tale vei keda na veisisivi ena yakavi ni veiqaravi edaidai, na cici ga na vica na siga, sa na soli tale yani. O ni vola tiko ga mai na kena levu ga na kena vinaka. Sa na qai tarai tiko na veisisivi qo ena vica na siga mai qo me vaka da vakayacora sa oti oya, e. Kevaka e vinakata me nomu na 100 na dola, vei kedatou e Mereke, na vakau ga yani vei kemuni. Ke bale ni sema ga mai, ni vola ga mai na yacamuni. Na vanua ni vosota, na vanua o ni sema tiko mai kina. Dua tale ga na kerekere ni Radio Bula Duavata, keitou sa dau vakaraica tale tiko ga koya dou share-taka, e. Dou wasea tiko na noda veitokani na veiyakavi taucoko sara. Ia na rua ya na keitou na raica tiko. Koya ga sa share-taka vakalevu, vola mai na vanua era sema tiko mai kina. Nodra tale na icocovi ya. Sa dau sagai tiko me vakabulabulataki na nodatou veitokani. Sega wale ga ni vakarorogo tiko mai, so ni dolei tale tu ga yani. Vei kemuni mai Viti, kevaka ni vola ga mai na vanua ni sema tiko mai kina, o cei kila. Tarai ga na nomuni naba ni talevoni, 200 vakacaca tu na dola sa M-PAiSA-taki sara ga yani vei kemuni. Sega ni dua na kena buno, o ni vola ga mai na vanua ni sema tiko kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Qo Peci Lanova, nomuni dauniveiqaravi, sa dau vakavinavinakataki vakalevu na noda veitokani tu ena veiyakavi taucoko sara. Au vakavinavinaka tiko vei Mela Koto, Dadaku Laci mai Nadawa, 25. Vinaka na sema tiko mai. Joe Volivoli, CJ Patel mai Lami. Bula vinaka Saula Vulagi mai Bayview Heights e Nabua. Mere Vukinavanua, mo bula, 121 Grantham Road mai Raiwaqa. Laveti Bale i Suva, Wagga Wagga, New South Wales mai Australia. Vinaka na sema tiko mai na makete mai Lautoka, Filomena O'Neill. Sweet City, dina sara. Vakanuinui vinaka tale ga vei Seni Lagakalibiu, malo yanu na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Ben Vauvau mai Tavua, mai Fairfield e California ga qo, Noa Vatuniwai, bula vinaka. Bula vinaka talatala, tavale Jim Swinger, mai Sydney, mai Australia. Salaca Nia Jim, Tamavua Tumi Hospital, ni bula vinaka na sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei Vasemaca Tamanivalu Setareki mai Nabua. Mareca Lalagavesi, tu sara na marama, qaqa na veisisivi sa oti. Vakanuinui vinaka tale ga vei iratou na matailawalawa, ratou vakaraitaka tiko ni ratou sema tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai mai West, Mothe West. Au vakabauta sa donu ya, mai Australia, vinaka saka vakalevu na veitokani. OG Vaseva Momia, vinaka na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Paulini Wasoi mai Renton e Washington beka qo, bula vinaka. Vakatalega kina vei Vulagi Saula, Ben Vauvau mai Tavua Levu mai Tavua. Vakanuinui vinaka vei kemuni taucoko sara o ni sa vola tiko mai na vanua o ni sema tiko mai kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Dua mada na ka e talavi mada vei keda. Qo na Vude ni Yasawa. Ni bula vinaka taucoko sara turaga na marama mai na yatu e Sawa Balabalavu ena yakavi vinaka nikua. Mr Tuiqali, bula vinaka mai Sydney. Bula vinaka tale ga vei Mrs Smith, Vani Smith. Bula vinaka Mera Walesi Veiqaravi. Matthew Ratu, Mele Koto. Dou sa bula. na Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, kei keda mada dabe sobu mada ga vakamalua i ra. Ia, levu sara, sa ra vudi tiko na yakavi ni veiqaravi edaidai. Vo vei keda e 6 na miniti me 5 na kaloko na maka tiko mai. Sivi na 5 ena 10 na miniti. Eda na veitokani tiko yani kina vata kei noda qasenivuli Paula Qereti. Ena ulutaga tu ga Noda Viti. Eda na rogoca tu kina na veika taucoko sara me baleta na, ia, noda itovo kei na noda vosa vakaviti, noda vosa vakaviti, e. Ia, qai namaka tiko mai ya ena dua na gauna lekaleka mai qo, kila ni lelevu sara kerekere tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Oti ga vica na itukutuku ni veivoli oqo, Eda na qai veinanumi tiko yani ena sere. Au Peci Lanovo, nomuni dauniveiqaravi, kevaka o sa qai sema mai na isevu ni gauna na Radio Bula Duavata. Na vuvale levu oqo sa kidavaki kemuni saka ena bula vinaka kei na marau. Vinaka saka vakalevu na bula. Vinaka nomuni yaco mai ena nodatou vuvale. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei, ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Ia calata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kenadau mai na tabana ni bula eso. Nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626 660 0196. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. E dua na mate kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti na kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vinaka na veitokani ena Radio Bula Duavata. Okay, da veinanumi mada na sere ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Bula Ben Vauvau, vakatalega kina vei Vulagi Saula, vakanuinui vinaka tu yani, vinaka nomuni vola tiko mai na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Mere Vuki na vanua, ni bula vinaka kemuni. Sega ni guilecavi talega kina vei iratou na matailawalawa, na iTalela Luvu mai Bodega Bay, veiqaravi tiko kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai, vakatalega kina vei Karua Joe ena Broadway. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani o Lela Luvu vua na marama Dauvena, tavale Vini, vakatalega kina vei naita Edi, happy anniversary vei kemudrau. Vinaka na dau sema tu mai ena veiyakavi taucoko sara. Vakanuinui vinaka kei na matavuvale. Vakavinavinakataki tale ga na nodra sema tiko mai na matailawalawa mai na valenibula levu mai Vunisea, mai Kadavu. Sa bula vinaka na nasi, na vuniwai, kei kemudou taucoko sara na liga ni veiqaravi totoka mai na nodatou valenibula levu mai na loma ni yasana vakaturaga o Kadavu mai Vunisea. Vinaka Emi Sauleca, na nomuni sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Bula vinaka Precious Su, vakatalega kina vei Luisa Dawai, drau sa bula vinaka na veiwekani, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Naita Unaisi Nabose, vinaka saka vakalevu na sema tiko mai, mai Savusavu, bula vinaka Lagilagi F. Sega ni guilecavi talega kina vei iratou na matailawalawa, nei Solo turaga mai Muri, Zion Shopping Center, ena yakavi vinaka nikua. Ben Vauvau, Tavua Levu mai Tavua, bula vinaka. Sega ni guilecavi talega kina vei kemuni taucoko sara na veiwekani o ni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Dua na gunu vinaka qo na margarita, e? Levu keda sa vaka ni via gunu cava. Dua ga vei au na bia, dua vei au na red wine. Tukuna ena Radio Bula Duavata, tovolea mada kena qo, e? Se lagata makawa sara vei keda o Daniel Ray Costello. Another margarita for you. Woo-wee! Tou bula vinaka na wekaqu mai Yawe. Luca Bose. Naita. Ka mo sa gole, ka ni sa nomu inaki mo kovea vei au na marau. Au vakamamasu vei Kubuna na lomamu me bau veisau. Ni yaloqu dudiva tu mo toro voleka, mo kua ni yawaki au, yawaki au. Au vakataroga se cava beka nomu inaki mo tatau vei au mo sa na gole oqo. Se cava na vuna Au tarogi lo. Oh, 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 oh. Qai moce dau lomani. Ko sa nakita beka me daru mai cava. Loloma e ciriyawa. Ni utoqu ko na dau nanumi tu ga. Ni yaloqu dau diva tu. Toro voleka. Meu vauci iko senikau, noqu senikau. Au vakataroga se cava beka nomu inaki mo tatau vei au ko sa na gone qo. Se cava na vuna ko biuti au kina, dau lomani ko sa dro. Au taroga lo. Oh, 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 oh. Au taroga lo. Oh, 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 oh. Au taroga lo. Au taroga lo. Ena dui biu vanua mai, bula torocake me vaqarai. Na bula maravu vale mai noda matanitu, lotu kei na vanua. Au na vosota ga. Me vanua eda mai tiko kina. Sacramento Valley o Santa Rosa. Los Angeles e California. Chicago, Seattle, Pennsylvania. DC awa. Lavo ni Amerika e amiamica. Qarava galu voli ena veisiga. Kilai tu na caregiver, sega ni rawarawa. Sa bula wale ga ni vosota. Cakacaka oqo meu tukuna mada. So ra tauvimate, so ra qase sara. Gone ni Viti ra dau kilai kina. Veiqaravi ena yalodina. Au na vosota ga. Kusi ni buno ni oti na itavi. So na ka vava meu curuma yani. Duavata Club se o vuni ni kala. Red Zone, Hayward, dua na yasana. Tovolea mada. Lavo ni Amerika e amiamica. Qarava galu voli ena veisiga. Kilai tu na caregiver, sega ni rawarawa. Sa bula wale ga ni vosota. veisiga. Kilai tu na caregiver, sega ni rawarawa. Sa bula wale ga ni vosota. Sa bula wale ga ni vosota. Sa bula wale ga ni vosota. Sa bula wale. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na ilavo ni Amerika e amiamica, e dua na kena ka vou sara ga vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai mai vei taciqu Keri Damudamu, sema tiko mai UK ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Se kei kena audio wale ga, e. Ia, qai namaka tale tiko ga mai na kena music video, ena qai biu cake tale ga mai na YouTube, da na qai mai sarava vakavinaka ena yakavi vinaka nikua. Lavo ni Australia, lavo mosimosi, paudi ni Igiladi, lavo katikati, qo keitou i Amerika. E amiamica. Ia, da vakavinavinaka ni sa raici ga mai qori, ni sa raica tale ga dua na turaga kamikamica, dabe toka qo, me keda sa baci vakarau tekivuna ena veitalanoa mai na itikotiko vakaturaga mai Delaimakotu, malo gone turaga Ramasi, noda qasenivuli ena veimacawa, veilotu levu, na noda Viti, turaga kilai levu sara ena noda Viti. Levu na vanua era sa dau vakaitavi kina, da dau vakavinavinaka ni ra turaga osooso, rawa ni da mai veitalanoa tale e dua na yakavi ena noda itovo, ena noda vosa vakaviti. Malo bula qasenivuli Paula, vinaka sara vakalevu nomuni yaco tale mai ena yakavi vinaka nikua. Malo bula turaga tau. Ia, a draki Suva dua tu ga. Keimami sa ogotia sara ga levu ni liliwa. E sa sega sara ni veisau, dua tu ga, io. A dede sara qo e rogoca tale a vosa vakalau iqo ra ogotia, e. Rawa ni vakamacalataka mada, so era na taroga, a cava ogotia? Ogotia. Cava beka na kena ivakamacala. Ogotia, vaka e sa mosi vakalevu, toto vakalevu. Toto vakalevu, e? Mosi, dua na ka e mosi, dua na ka e toto, e? Ia na kena vakalau ia. Lau i cake, ogotia, se lau raraba. Ia, au kila e lau taucoko beka, e vakayagataki na vosa qori. Ogotia. Keimami sa ogotia. Keimami sa ogotia i Suva na levu ni liwaliwa kei na tau ni lagi. Veve va beka ya, e? Io, dina lako vata kei na tau ni lagi, io. Ia, da na rai lesu mada ga na macawa sa oti, levu sara na veitalanoa vivinaka daru a vakalata tiko kina, ena kena sagai tu ga me da kila vinaka sara na veika me baleti keda, da tara yani na ika, na kau, dua na kau ya 50, e dua sa lai tukuna mai vei au. E dina sara ga ni dua na kau ya, e dua ga na kau e 50 tu na yacana veiyasai Viti. Au vaqo, ia, e dina sara. Da na qai tarogi, au vaqo, na qai tarogi qasenivuli tale. Se dua tale na mataqali kau se manumanu e vakamai ena veiyasai Viti se sa kena ga mai. Koya e levu tu na yacana. Koya ga au kila e 50, e so tale e viavia yacova, e so tale e viavia 40 beka. Se 30, koya ga levu duadua, na tukituki yadre. Na tukituki yadre. Cevu, cevu, cabolo, cava soti. 50 yacana. Ia, na yakavi vinaka nikua, da vakavinavinaka, keirau dau dolava tale tu ga na veitalanoa, vei kemuni o ni dau rogoca beka so na vosa vakaviti, se so beka na itovo, na ivakarau, e matalia beka vei kemuni, o ni se sega beka ni kila na kena ibalebale, rawa ni o ni volavola mai. Ena gauna sara ga da veitalanoa tiko kina qo, e. Au sa qai lako tiko mai keirau veitalanoa tiko kei Una, sa vaka mai qo Una. E dua mada na taro, vaqo, ia au sa taroga oti, vaqo koya taroga tale mada. Baleta e so beka era taroga tiko vua. Oya na veitauvutaki, vaqo, ia lelevu sa kila tu, e. Ia, rawa ni o ni sereka mada baleta ni sa vinakata tiko Una. Taroga mada ga, au vaqo, ia, au sa taroga oti beka na kena itekivu sara beka ga daru a veitalanoa kina. Ratou tukuna vavalagi, for the benefit of others, rawa ni o ni vakamacalataka tale mada na veiwekani qo, na tauvu. Tau, bula vinaka. Tau vakalevu, ia sa malo, na veitauvutaki, e rairai vu, na vakasama beka e vu mai Vanua Levu. Baleta e vosa vaka-Vanua Levu na tau, me ikuri ni vosa, me vaka vei Lau, vata kei Kadavu, vata kei Bau, Rewa, Verata, na vanua kece qori dua na ikuri liu ni vosa na vei. Me vaka, keirau veitamani, keirau veitacini, keirau veiganeni. Korivakalou, Vakarewa, Vakabau, Vakakadavu, ena Kadavu ga na veisau na vei me vi. Me vaka tale ga kina mai Ono, Veitacini, Veitamani, Veitubuni, cava soti. Io, na kena vakavanua levu, tekivu wili kina o Taveuni na tau. Me vaka, kevaka meu kaya, keirau veitacini, eda vosa vaCaudrove, au na kaya, keirau, erau tautaci. Tautaci. Ke keirau veitamani, au na kaya, erau tautamana. Qori tekivu sara ga mai Taveuni, Vanua Levu taucoko. Vakavo ga na vanua ga e qatotaki kina na ta, sa na macala ni sa na veisau na ta me a. Me vaka na veitacini vakaseqaqa, au aci. Veitamani au amana. Sa dina. E qatotaki kina na ta, io. Io, ya na vanua beka e tekivu mai kina na vakasama qo, meda veikacivi tiko na tauvu. Baleta na tauvu e vakatautauvata kei na veitamani se na vei, e kena ibalebale na veiwekani vakavuvata. Eda kila kece ni noda vu, e duidui vakalailai na kena ibalebale, e noda vu na turaga eda vu mai vua. E so e nanumi tiko ni tukada vakavica, e so na vanua i Viti Levu, na vu vei ira, e kena ibalebale na noqu vu, e a se bula tiko. Na turaga, e tamai tukaqu, e vakatokai me noqu vu. So na vanua. Ia, levu na vanua, sa noda na turaga makawa, eda vu mai vua. E so sa da qai, ena vakabauta ena daku ni lotu, era sa yaco mera kalou, sa qai yaco tiko na kalou vu. Io, na tauvu, e kena ibalebale da vu mai na dua vata ga na vu. Ia, na kena sala ga, e kevaka meda vu vata ga mai na dua ga na vu, ena sala vata ga ni veitamani, se sa na kena ibalebale ni da veiwekani ga, da mataqali vata ga, se da yavusa vata ga, se da vanua vata ga. Ia, e dau cavuti na tauvu, baleta ga e rua na vanua, rau veiwekani, ni dua e kawa ni tagane, dua e kawa ni yalewa. Kena ibalebale dua vei rau na vanua ya, e vaka me vasu ina dua tale na vanua. Kena ivakaraitaki vinaka, na ni sa kilai levu ni o Lau e veitauvutaki kei Noco. E tekivu vakacava ya, e tiko na, o kila sa talanoataka oti beka, ia sa, vei kemuni se bera ni rogoca, na dua na marama ni, na luve ni Sau, mai, sega ni macala qo mai Kedekede mai Lakeba se mai Nayau, vaka vei au mai Nayau. E dua na luve ni Sau mai Nayau, se Tui Nayau, na yacana o Aunty Keletu. E vaka na, e levu na italanoa makawa me baleti ira na gone yalewa, e cudruvi mai vale ni moce ni a sigani na ibe, vata kei na masi, qai moce tu, sega ni qarauna me coki mai na gauna e tau kina na uca, qai cudruvi. Sa nona cudruvi qori sa qai lai vodo ena dua na mataqali waqa. Qo mataqali vata na italanoa kei Sinatelagi. Ia sega ni o Sinatelagi mai Lakeba, a kilai tiko qori. Qo mai Nayau, o Aunty Keletu. Sa qai vodo tiko na dua, buli e dua na nona vatavata, se na waqa, na qai vodo kina me ciri ga, se macala na vanua cava ena qai cabe kina. Nona ciri ga qori, sa qai, a qai tilomi koya e dua na ika levu. Oi. O sega ni kila ika vakacava, na tovuto, na rubi. Au kila daru talanoataka beka na macawa sa oti na rubi, na tovuto. Oti ya, ia na gauna ga e sa curu kina, sa curu kina ena loma ni tovuto qo. E sa cigi tiko i daligana na itoci ni kie. Na kie na voivoi, kemuni na sega ni kila. Sa cigi tiko i daligana na itoci ni kie. Ni sa lakolako sa qai nanuma tiko, sa tiko e loma ni kete ni ka tovuto, e sega beka ni vanua boi vinaka sara. Sa qai nanuma tiko o koya ni sa, me sa saga na nona bula. Ia na gauna qai cakava kina qo qai tositosia tiko, vakayagataki na itoci qo, me tositosi kina, na se tavatavalaki kina na wadumu ni ika. Ni cakava tiko na ka qo, na ika qo e sa basai Noco. Oti ya na levu ni nona kena mosi vua ni sa tavitavilaki na nona wadumu, qai curu i loma ni wai mai Noco. Qai kasa ena baravi mai Noco, na vanua sa bura o Noco nikua, o Navaka kei Matenamoli. Ia na gauna ya se tiko kina na Tui Noco, Ratu i Noco. Na yaca i Ratu i Noco qo, Matagasagasa. Sa qai kila tiko o koya ni sa qai luaraki na yalewa qo. Luaraki, a raica o koya ni sa kasa na tovuto qo, luaraki mai na gone yalewa ni Nayau. Sa qai kauti koya sara mai vale, mai qarauni koya vavinaka, yaco rau sa veiwatini. Ia tekivu mai kea na veitauvutaki. E viavia, baleta na itovo ni veitauvutaki e vaka na itovo ni veitavaleni, e? Na veiwali, vata kei na kauta ga na ka ga da vinakata da kauta, e. E sega ni dau kerei e dua na ka, e tauri ga. Qori na itovo ni veitauvutaki, e viavia ka na itovo ni veitavaleni. Baleta e dua na tabana, o keta mai Lau, keta vu mai na tabana ni tagane, o ira mai Noco, era tiko, era vu mai na tabana ni yalewa. Ko ga vaka na veitavaleni vakavanua, na veitauvutaki. E dua na kena ivakaraitaki, levu tale na kena ivakaraitaki, qai duidui tu na kena italanoa. Vinaka vakalevu sara vakabauta sa viavia matata ya na kena vakamacala sara o ni sa vakaraitaka ya ni semata kina na veitauvutaki. Dua e basika na tagane, dua basika mai na yalewa. E dua e taroga tiko mai qo, mo ni na vakamacalataka mada, ena macawa sa oti o ni a vakaraitaka tiko na kena, au sega ni kila, e vinakata mo ni tokaruataka tale, e se bera niu vakataroga ni so e taro tiko mai qo na yakavi vinaka nikua, mo ni na qai vakamatatataka. Na daru lesu mada ga o ni a vakaraitaka tiko. A dredre na kena sagai me ciqomi na lotu ena veiyasai Viti taucoko sara, vakabibi vei ira na turaga. Ni rawa ni vakalekalekataka mada ga vei keda na veitalanoa ya, ena vuku ni so era taro tiko mai na yakavi vinaka nikua. Naka, ia, dua na, e duidui na turaga nodra ciqoma se sega, e dua, e totolo beka nona ciqoma na turaga na Tui Nayau. O Roko Tagici beka na yacana. Qai, ia na ka e vakadredretaka na ciqomi ni lotu ena veiyasai Viti. Tekivu mai Lau, lako cake, lotu e liu e Lau, qai muri o Bau, o Rewa, o Somosomo, e sa qai kena iotioti beka na lai na veivanua i loma ni colo kei Viti Levu. Ia na vanua kece qo, era kaya mai tale ga mai Vuda, ni ra ciqoma i liu na lotu, e rawa ni dina. E tu vei ira e dua na, mai na valenilotu levu mai Viseisei, e dua na kena ivakadinadina, ra kaya tiko na ibulukau ni jakete ni turaga ni Merika, a vakalotutaki ira. Ia dina, levu na manuwa ni Merika vata kei na waqa ni volidri, era tiko voli mai Vuda ena gauna ya, na 1830 vakacaca se bera ni cabe kina na lotu mai Lakeba. Ia na ka e duidui beka kina ni lotu mai Lakeba e vakacabera na italatala, koya e cabe mai Vuda, na kavetani ni manuwa turaga ni Merika. Qai vakayacani kina na nodra koro makawa mai Vuda me o Merike, me vakananumi kina na nona cabe na turaga ni manuwa ni Merika qo, se turaga ni waqa, vosota, waqa ni veivoli beka, sega ni manuwa. Se dua ga vei rau, au sa sega mada ni vakadeitaka, dua ga vei rau, na waqa ni Merika, a vakacabe lotu, caka veivoli tale ga mai na vanua vakaturaga o Vuda, qai vakayacani kina na koro makawa me o Merike, oti ya sa qai toki i Viseisei na vanua sa tiko kina nikua. Ia, na ka e vakadredretaka na nodra ciqoma na lotu na turaga e dua, nodra via veivaluvaluti tiko ga. Eda kurabui beka nikua ni kamikamica vei ira na veivaluvaluti, ia vaka me vakasaluwaki tiko ni bula na ivalu. Ia era vakila tale ga ni vinaka na sautu. E sega ni vakasama vou se vosa vou na sautu, era dau kila ni dau caka tiko na vakacabo yaqona me da vatavatonaki. Eda kaya sautu mada ga na vanua. Oqori sega ni ka vou, ka makawa. Era vinakata me sautu na vanua. E tiko na gauna ni veivaluvaluti, era dau nanamaka na beka na cauravou, me vaka ga na qito raka nikua, na veivaluvaluti ena gauna makawa. Ia, na turaga tale ga e tiko na ka era dau kaya, oi, raica mada, ko na vanua oqo, na vanua qali, E qali vei au na vanua oqo, era sa viavia levu vei au, era sa butakoca na butako yalewa se butako kakana se cava. Era sa viavia levu, au via valuti ira mada, oti au na qai lotu. Ia na ka na dau kaya vakalevu. Ia, vata kei na kena ikarua, vaka au a kaya na macawa sa oti, na lawa ni lotu vaKarisito, me dua ga na watida. O ira na noda turaga e liu, matau tu vei ira, me levu na watidra. Qai dau qoroi tale ga na turaga e levu na nona, na marama e loma ni vale, e levu na nona isologa, dau kena ivosavosataki mai Lau. E dau dokai kina. Ia, ni sa yaco mai na lotu, qai tiko na lawa ni lotu, ni me da yadua ga na watida. Sa ra qai via voraki kina. Era sa kaya, io, au mada, e qai baleta gona au kaya, na watidra, na dua i watidra, na ivau ni vanua, na sema vakavanua. Ni, io, me vaka na Tui Nayau na gauna ni cabe ni lotu, e tiko na watina mai Oneata, mai Kabara, mai Ono sara, io. E qai, e vakadei tiko ni veiwekani, ia na nodra vakasama. Ni vakadei kevaka au sa na biuta na watiqu qo mai Ono, era na cavi ira na kai Ono. Oi. Io, o ira mai na noqu ucu ni vatu, era na cata. Era na pacita. Na nona vakasama, e. Io, sa lakolako me vakataki Cakobau eda kila kece ni a gauna lotu kina, 1854 beka, na vunivale mai Bau, sa qai digitaka na dua ga na marama o Adi Samanunu, me sa watina Bau. A kena ibalebale na watina ni, me sa watina ni vakamau, vosota. E cala noqu kaya na watina Bau, ena gauna e liu e tiko na watina, ko e rokovi duadua, e yacana tiko na watina Bau. Ni sa lotu, sa qai tukuna tiko ya na watimu Bau qori, me sa watimu ni vakamau. Sa qai watina ni vakamau, qai wili mai nona ulumatua, koya duadua e bula tiko ena gauna ya, o Adi Arieta Kuila, qai tarava o Ratu Nailatikau, baleta ratou luve ni watina ni vakamau. Ratou na kena vo, levu na luvena, vei ira na dui watina e liu, ia ra sa sega ni wili, baleta ra sega ni luve ni vakamau. Io, vinaka sara vakalevu qasenivuli, nomuni tukuna toka qori ni sa lako yani na lotu, sa na kena ivakaro vata kei na kena ivakarau ya, e? Sa i Ratu, me sa na dua ga na watimuni. E sa, e so sega sara ni via ciqoma na lotu se era qai ciqoma taucoko, se taura dua na gauna nodra qai ciqoma. Baleta ni kena vakasama gona. Keu sa na tauri Adi ga qo, qai vakaevei tu era kena vo ka ra sa mai cibini tu i vale, e? Io. Io, baleta e sega ni ra dau cata na yalewa, era dau veilomani vinaka na veikaruani. Io, e sega ni ra dau veiqati. E da nanuma tiko beka, noda vakasama beka na gauna qo, kevaka sa na rua se tolu na watiqu, eratou na veiveiqati. Veipotu. E sega. E veipotu se yaco beka na cava, io. E sega ni vaka kina. Era dau veilomani vinaka na veikaruani. Koya gona e dredre vei ira na turaga tale ga me ra vakasamataka na cava beka na yaga ni lawa qo me dua ga na watiqu. Ni ratou tiko na watiqu, dui tiko na nona itavi, era sega ni voraki, era marau kece na tiko e noqu vale, noqu lewe ni noqu vale, a cava me biu kece kina qai vo ga e dua. Ia, au sega ni via kaya ni donu na vakasama, au kaya na vakasama e tiko vei na noda turaga na gauna ni cabe ni lotu. Era dau kaya tiko, e levu na ka vinaka e kauta mai na lotu, na veisaututaki, na veilomani e kauta mai na lotu. Ia na lawa ga me dua ga na watida, au sega ni kila na cava na kena yaga, na kena vinaka cava e kauta mai. Vinaka vakalevu sara, au vakabauta sa da vakararamataki ena vuku ni vakasama ya, ena yakavi ni veiqaravi edaidai, veimama donu vei keda na lima ena Radio Bula Duavata. Sa vinaka. Daru sa na veiladeyaki tiko baleta e lelevu era taro tiko mai ena yakavi vinaka nikua, e. Dua na taro qo, na kena sa, e so na vosa vakaviti, baleta ga ni tu kina na vakasama ni semati tu ena vakatevoro, se na butobuto, sa veisau tiko ena gauna oqo. Dua oqo na kalougata. Dua e tukuna mai, na cava e sa veisau tiko kina na kalougata ki na kalou mana? Nomuni vakamacala. Ia, matai ni sau ni taro, e cala mada ga vakalailai na, e sega ni veisau na kalougata me kalou mana, e so ga era veisau. So ga era veisau. Levu era sega ni veisautaka. Oi. O yau mada ga e dua, au sega ni veisautaka. Na vuna oqo, baleta o ira na veisautaka, era veisautaka baleta era nanuma tiko ni karua ni tago ni vosa oqori, na se mata ni vosa, na gata e vakaibalebale ena gata na manumanu. Ia e sega. Na gata oqori e tautauvata kei na gata ni sele. Ni gata tiko na isele, kena ibalebale e yaga na isele, e mana. Na kalougata gona e kena ibalebale Kalou, e tautauvata na kena ibalebale kei na mana ni Kalou, ia na gata e sega ni kena ibalebale na manumanu, na gata. E kena ibalebale na mana se yaco dina. E dua tale na kena ivakadinadina, na gata, na manumanu e levu tu na yacana ena veivanua. Na iTasiri kei Namosi kei Wainimala, e yacana na balei. Balei. Ia, na balei. Ia, na kalougata, ira na kalougata ga, e sega ni kalou balei. Ia, sega ni kalou balei, e? Qori, qori, qori. Koya. Na kalougata mai Nadroga, na gata mai Nadroga, na yacana na guata. Sega ni Nadroga wale ga, Nadroga, Ba, ni yasayasa era taucoko, Yasawa, Tavua, vanua kece qori, na yaca ni manumanu na guata. Ia na kalougata, e sega ni kalou guata. Kalou guata, ia. Ia vakaraitaka ni sega ni vu mai na yaca ni manumanu. Ia na vakasama ni, au vakabauta na ka vakasama e vu mai na nomudou mata ni palimede mai Kadavu. Elei. Io. Sa qai lelevu ra vakabauta, ia ra vakabauta ena dela ni sega ni kila na itovo ni vosa, e? Ia. Vei keimami vakadaunivosa, sa matata vinaka ni sega ni vosa na kalougata, e sega ni dua na kena isema kei na yaca ni manumanu na gata. Na gata. Ia, au vakavinavinaka ni o ni sa vakadeitaka tiko qo, da qai vosa yani vei dua na brother, dua na soqosoqo lotu, sa lako ga mai. Qai kalou mana tiko, brother. E sa vaka tu mai ya. Era sa lai, so ga na matalotu, au sega ni kila matalotu cava soti, ia, ka na matalotu lelevu au kila, vaka na Wesele kei na Katolika, e sega ni muria na, e sega ni veisautaka na vosa na kalougata, e dei tu ga. Kena ibalebale so beka ga na matalotu sa ra qai tauyavu tiko qo, sa ra lai nanuma me ra sa lai vagataka sara tiko. Baleta ya sa itukutuku ni tiko na tou veitalanoa tiko kina qo, e. Sa vinaka sara mo ni vakararamataka mai, baleta e taroga tiko mai o Naitalela Luvu e tiko ga qo. E vakaraitaka tiko ni sa vaka sa lai veisau tiko, e veisau beka. O ni vakavinavinaka ni o ni vakadeitaka ni sega ni rawa ni kalou balei. Se kalou guata, e? Sega, o mada ga au sa qai rogoca na kena vakamacala qo, sa na qai viavia matata kina, baleta e so na gauna ni da rogoca qo na, ni da sega ni kila, e sa totolo sara ga me dua ga lako, e, qori, qori, ma, e rawa ni dua ga e dai ni keda tu, da sa sema tu kina. Ia vei kemuni o ni vulica na vosa, ni o ni semata tale na veivosa, vei vaka na balei, na guata, na cava tale. Kena ibalebale, e viavia vakadeitaki keimami ni kalougata, e sega ni sema ki na vakasama vakatevoro se na butobuto. Vei keda sa da veisautaka tiko, sa vakadeitaki vei keda ena yakavi nikua na veitalanoa ya. E rawa ni o ni tomana se sa koya sara ga na kena vakamacala? E dua ga na kena, me vaka na, e sega ni yaca ni manumanu, dua tale na kena ivakadinadina, na gata mada ga ena kena ibalebale, e sega ni vakataki wale ga ena isele, e dina, na isele qo e gata, kena ibalebale e mana, ia, e vakayagataki tale ga, e so na vanua au sega ni taura i vei, e dau vakayagataki na vosa na gata, ena vakavakacabo, kei na vatavatanaki, era na kaya, na vosa, na me mana, me gata. Me gata, me gata na ka qo, kena ibalebale me mana, me yaco dina, ko ga ya. E vosa tale ga ni vosa ni veika vakavanua, ena so na vanua e Viti, au sega ni macala vei au se i vei soti na vanua, au sa rogoca oti. Ena ibalebale dina ni gata, me mana, me yaco dina. Vinaka saka vakalevu. Au vakabauta sa matata vei keda na veitalanoa ya. Daru lade tale e dua, dua so na taro e lako tiko mai qo. Ni rawa ni vakamacalataka mada na nodrau veiwekani o Nacula mai na yatu Yasawa kei ratou mai Nairai. Oi. Io, vinaka, au vakabauta ni tiko vei au na kena itukutuku o drola, e. Drola. Io. E tiko dina na vosa, na veiwekani e sema ena dua na marama. Ka ga au kila qori, ni marama ni Nairai, lako se ciri beka i Yasawa. Oi. Oti qai, io, oti qai kau tale mai Nairai. Kevaka o soli vei au e dua na miniti meu vaqara. Io, ni vaqara mada, baleta e levu sara ga. Me o Mister Tuiqali vata kei Naitale Laluvu, so na veiwekani era tiko i loma qo, era waraka tiko na so ni taro qo. O cei e ciri vei rau? E ciri yani na turaga mai Drola i Lomaiviti, se a Oi, e rawa ni dina, e rawa ni dina qori, de dua tale kena vakasama, io. De dina qori, awa. De ciri beka o ratou mai Yasawa, o ratou qai lai takasa i Kubuna i Wai. Se ratou lai drivata beka mai dua marama o ratou mai Yasawa vei ratou na naita, e? Dina, awa. Oi. O cei vei rau e ciri, o cei vei rau e lai driva mai, meda na qai, ni tiko vakacegu tiko na veiwekani, na yakavi ni veiqaravi edaidai na Radio Bula Duavata, da vakavinavinaka tiko ni da baci mai sema tiko kei na noda qasenivuli, vuniwai, Paula Qereti, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena noda tovo vatavata qo, kevaka ni sa qai sema tiko mai, ni bula vinaka, kidavaki kemuni saka tiko na matavuvale levu ni Radio Bula Duavata ena yakavi ni siga Lotulevu edaidai. Kevaka dua nomuni vakatataro, dau levu vei keda da dau taro, da dau lai tavusoya tu so na veitalanoa, e dau sega tu ni dau saumi rawa. Na gone ni yaqona, ei, na cava mada na nodratou vosa yaqo qo, na cava na nodratou itavi qo. E totolo ga vei keda na gauna, lai maca na yaqona, tou sega ni sauma rawa tu na taro. Qo, tiko qo na noda qasenivuli, e rawa ni sauma vei keda so na taro. Qo da waraka tiko me saumi mada na vanua vakaturaga mai Drola kei ratou mai Kubuna i Wai. Na isema cava? Tukuna qo o Mister Tuiqali, keitou mai Drola, keitou ta dau driva. Oi, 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 na ka. Oi, na, vosota sara, au sa sega ni kunea. O sa sega ni kunea, io. Io. E rawa ni, ke babale, e rawa ni macawa mai qo, rawa ni na qai vakadeitaki keimami mai kina se a vakaivei, o cei e. Donu, donu, e vaka vei au, tiko ga e mataqu na ka e sa vacurumi tiko na noqu computer. Vaka vei au na italanoa qo e volai ga na pepa se bera ni vacurumi na computer. Au qai vaqara mada na kena pepa. Vinaka vakalevu, ke bale na gauna qo se tou sa na, e na vuka toka beka i macawa na ulutaga ya, eda na qai saga tiko ga e noda vakasama, eda kila o cei e ciri vei. O ratou mai Kubuna i Wai, ratou mai takasa i Drola, se o ratou o Drola, ratou gole i Kubuna i Wai. Eda na qai cakava tiko mada ga na noda vakasama na veitalanoa sara oya. Ia, tiko dina na isema ni veiwekani makawa qori, io, dina. Ia. Dua na taro e a tarogi tale ga mai ena yakavi nikua, vakabauta ni taroga beka mai dua na marama qo, mo bula vinaka Daiana Tagivakatini. E rawa beka ni o ni vakamacalataka na nodrau isema ni veiwekani o Kubuna kei Kubuna i Wai. O ni a vakamacalataka beka na program retio yaloyalo na Noda Vosa. Na taro vata ga taroga e dua na gonevuli mai na Ballantyne Memorial School. Sa makawa qori. Noda Vosa. Noda Vosa qori na retio, e tukuna koya na TV se na retio? Retio yaloyalo. Retio yaloyalo, sega, na Noda Vosa na retio ga, io. Au sega ni kila ni cala, e sa dua ga vei rau na Noda Vosa na retio, se na, e rawa ni Vosa Bula ena TV, se na Vuata na Vosa ena TV. Io, koya sara ga qori, niu rawa ni vakamacalataka na Kubuna kei Kubuna i Wai. Na, ia, ka ga au kila, e vu mai na kere turaga, e? E tiko ira na kai Nairai makawa, au vakabauta ni o iratou beka mai Vutuna, mai Lawaki. Sa qai dua ga na gauna era kere turaga i Bau. Ia, dua na ka dau yaco vakalevu ena ga i Viti, na daku ni kuila, daku ni lotu, na kere turaga. A qai mani lako mai kina e so na turaga mai Bau, mera mai tiko ena, na koro e rua sa kilai tiko ni vanua koro vakaBau mai Nairai. Tovulailai vata kei, o cei na kena ikarua, Tovulailai e dua vei rau vata kei, isa, vosota, sa vakasama, dau talanoataka vei au o Tutubu. O Vutuna beka? Sa Vutuna vaka vei au, i koro makawa, e? E koro makawa, Vutuna vata kei Lawa. Dalice? I Toga. Dalice, io, o Dalice. Vakaqara tale mada. O Dalice tale ga e vaka vei au. Vutuna. Vosoti au, sa tu qo. Na veikoro mai Nairai, okay, Nataulawa. Nataulawa. Io, Nataulawa. Io, qori e vanua e lako mai kina na turaga mai Bau, e Vusa Kubuna. O Kana, na koro ni Vusa Radave. Vusa Radave, io. Vusa Radave tale ga mai Bau, e? Io. Okay, na Uto. Na Uto kei, oi. Na koro i Tui Sovivi. Tui Sovivi. So vei ira na koro sa lala tiko nikua. Qo na kena itukutuku makawa. Na Waitoga, Yavusa Toga, eratou vata kei na mataqali Toga, o ira na Matavule, vata kei na Vusa Namu, ya na yaca ni yavusa mai Toga, era tiko tale ga mai Rewa. Vata kei na Vusa Radave kei na Qalisau, era tiko mai Waitoga. Vutuna, io, na yavusa Qalilevu. Na Tui Vutuna, e vakabauta era taukei makawa mai Nairai. O Vatuni, Qalilevu tale ga, Lairokona, Qalilevu, o Namatana, yavusa Naikovu, Lawaki, Qalisau. Qalisau, e va dua na kena iwase tiko i Waitoga, tiko i Lawaki. Ko mai Lawaki na kena turaga. I Daveta, o Daveta na vanua e tiko kina na koronivuli, Tovulailai, na yavusa o Tuisawa, na Roko Tui Bau. Ya dua tale na kena iwase e lako mai Bau, ya na koro Tovulailai vata kei Taulawa, kei Kana na Vusa Radave mai Bau. Qai vica tale na koro lalai, o Dalice e tukuni tiko o Ramasi. Vei kemudou vata? De veiwekani kei Moce. Ni kila, sega ni levu na Ramasi. Ramasi qori mai Dalice vata kei ni na Qalikarua mai Matuku. Vata kei Moce. Dua tale na koro makawa, Naitigatiga. Naitigatiga. Naitigatiga, dua na koro makawa mai Nairai. Vata kei, rairai rara beka ga ni veitiqa, e? Na i liu na koro kece se na vanua kece e tiko na kena rara ni veitiqa. Eratou dau veitiqa beka eratou na turaga naita mai Nairai. Qori. Naitigatiga. Io. Ia na koro makawa, qai dua tale na iotioti ni koro makawa au na cavuta, vosota kevaka e rogo sakasaka, me so e dua na yaca ni koro qo, o Silimimi. Iselei. O dina. Iselei dina. E dua na koro makawa mai Nairai? Io. Tarogi ira qori na cava. O. Ia, e. E yawa sara ga o ratou na naita, e. O raica mada se cava tale na, ia. Oi, na Vakalolo mai Nairai, volai tu qo na Daloyaca. So beka na itukutuku. E dua ni kila tiko beka, e dua ni, e dua sa tukuna mai qo, Mister Tuiqali, na koro sara ga o ni tukuna qori, koya o ni kere vosoti na kena irogorogo, e na isema sara ga vei Nacula kei Nairai. Sa dina. Oi, vinaka. E tukuna mai koya qori me talanoataka mada mai. Sa va, io, na qasenivuli. Niu tiko na vakasama ya, vei kemuni na veiwekani qo na isema mai Kubuna kei Kubuna i Wai. Sa ratou tiko ya na, mai Vusa Radave, o ratou na kena, mai na Taulawa, da sa kila vinaka na yakavi ni veiqaravi edaidai, e. E so era na dredrevaka, vata sa tekivu me sa basika ga mai na veiwekani ya. O Drola vata kei, vata e so sa ra vaka era lai dredre sara tu ga na nodra comment mai qo, kena ibalebale e via dina na koro ni tukuna mai ya, e ya sara ga na isema ya. Oi. Sa va ga qo. Io, o kemuni mo ni na qai vakadeitaka vei keimami. Io. Na vaqara na kena itukutuku, au sa raica e dua na vanua. E vaka vei au e dua e vola na kena italanoa, o se tabaki beka na Namata Makawa. Namata Makawa, e? Ia. Ia, au vakabauta ni sa so mada ga na turaga, marama, naita, era vakavinavinaka tiko qo ena vuku ni noda veivakararamataki tiko na isema mai Kubuna i Wai vei iratou na turaga, marama, naita mai Nairai. Vakatale tiko ga kina na isema i Kubuna. Isema tale ga ya, sa ratou semata sara tiko, sa vovoleka ni lai sema donu tiko kina na vakasama ni tukuna me qai vakamacalataki na macawa mai qo vata kei iratou mai Drola, e. Ia, ena veika taucoko sara tou sa toka kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Levu era sa vakavinavinakataka tiko qo na nomuni tukutuku, na nomuni dau vakilia eso na itukutuku. Ia, ni tiko na vakasama ya. Tou ko na koro ya, e? Silimimi, e. Ia, e na koro makawa mai Nairai. E rogorogo sakasaka vei keda. E so tale na koro i Viti e viavia vatu ya na kena irogorogo. Sa da bokoca ga baleta na kena irogorogo. Sa se sa via vakataki so na vanua o Naivoco. Dina, dua na koro Naivoco, o Nacobo. Io, Nacobo, io, mai Lovoni. Lovoni. Naivoco mai Burewai. Io. Io. Dina qori. Ena so tale na vosa ena rogo ca na yaca ni koro qori. Ia, e dua tale na kena ivakaraitaki, e sega ni rogo ca ena so, e sega ni so tu rogo ca. E dua na koro mai Baravi mai Nadroga. Na yacana o Wavunanicu. Ia, ni o vakadewataka vakaviti raraba na Wavunanicu, Wavunanicu vakaNadroga, kena ibalebale, e cici na tevoro. O cici na tevoro. Na wavu na cici, na nicu, na tevoro, tevoro. VakaNadroga. No raica na mape makawa e volai tu ga kina ni yaca ni koro o Wavunanicu. Qai baleta ga ni sega ni rogo vinaka beka vei ira, era veisautaka se me sa yacana nikua o Namada. Namada. Oi, Namada. E dua na koro e bati ni sala, io, io, sala levu ga. Io. Ni da lako ni Sigatoka, io, qori. O Namada. Namada, ia. Ia, na yacana makawa o Wavunanicu. Wavunanicu. A qai veisau mo Namada. Baleta ga na kena irogorogo. Au vakabauta ni baleta na kena irogorogo. So tale ni kila? Gauna qo au sega ni vakasamataka tale ni dua, e sa na yaca ni koro e cava e rogo sakasaka vei ira eso. Ia na tiko tale eso, ia ko ga kele levu qori o Naivoco, e. Au vakasamataka na gauna au dau, au i liu, au dau lako vakalevu na Tovi, au dau liuliu ni sere mai Tovi. Keirau qai veikilai vinaka kei na turaga bete, kei ira na marama sista. Qai dua na marama sista qai buli vou ga, qai sega ni yacana na buli na sista, e vosota e dau cava, e voto, e voto, na voto na kena ibalebale sa bubulitaka mai na solia na nona bula vua na Kalou. Ia na, era dau voto kece na brother na sister vata kei na turaga bete. Ia sa qai voto vou ga e dua na marama sister, matai nona lesilesi, e qo, ia e qo marama ni Tunuloa. Tunuloa mai Vanua Levu. Sa qai ta, qai tu, sa kerekere vua na turaga bete, kaya au kerekere, macawa qo sa na nomu itavi mo na lai kaulotu, se veivakalotutaki i Naivoco. Sa marama sister. Ai, i vei? I Naivoco. Ai, au qai sara ga. Au qai sara ga, vosa vatu loya, au sa bese. Io, ena vei keda e so na yaca ya, e se tu ga na gauna oqo, ena viavia rogorogo sakasaka tu, e sa, e yaca tu ni veivanua ena noda vanua, e? Ena gauna oqo. Ia, e dua e tu e vola mai qo, vaka na koro ni Sagana mai Naqalimare. Io, io. Na koro ni Sagana, ena vosa makawa, vaka na vosa, vaka na mataku, e kena ibalebale ga na ika. Oi. Na balebale na yaca ni koro qori, na balebale yaca ni koro qori, na koro ni ika. Koro ni ika. Sega ni Sagana na saga. Sega ni Sagana, baleta na saga, ka na vosa vakaNadroga, na Sagana, e kalava. E dua tani sara ga na kena vosa, me vaka, na sagaqu, qu kalava, na sagamu, mu kalava. Sagana, e kalava. E kalava. Io. Kena ibalebale. Io. Au vakabauta ni sa totolo sara tiko na nodatou veitalanoataka tiko na veimataqali koro kei na yacadra ko e via rogorogo sakasaka toka vei keda, sa totolo sara ga kina liga ni Kalou ena yakavi vinaka nikua. Dou lama mada ga ena dua na iotioti beka na nodaru taro ena yakavi vinaka nikua. Vakaraitaka tiko mai qo Rajini, vakatawa i ke, o Rosa Ratu. Veiwekani o Cakaudrove, rawa ni vakamatatataka na veitauvutaki ki Lomaiviti. Vata kei Gau ga se Lomaiviti taucoko? Sega, ia, ko gone sa vakacalai keda tiko nikua, vinaka vakalevu na taro, baleta ni levu era nanuma tiko ni da veitauvutaki vakayasana. Nanuma tiko na ka au dau tukuna tiko, na yasana na ka ra bulia na kai valagi. E tiko dina na matanitu o Cakaudrove, tiko dua na vanua o Cakaudrove. Ia, na yasana o Cakaudrove na ka ra bulia na veiliutaki vakoloni. E vaka kina Lomaiviti. Lomaiviti na yasana era bulia na kai valagi. Na gauna vaka. Vei keda e sega, e veiwekani ga na vanua se na yavusa se so mada ga na mataqali era veitauvutaki. E sega ni rawa, sega ni dua na vanua me veitau, vaka dau tukuni tiko, o Kadavu, Nadroga rau veitauvutaki, e sega, lasu. E tiko ga e so na vanua mai Kadavu ra veitauvutaki kei Cuvu. Au na sega ni sereka vakamatailalai tale ga qori. Ia tiko e levu vica na italanoa makawa, baleta na isema makawa i Cuvu vata kei so na vanua mai Kadavu, sa rogoca mai Tavuki, au rogoca tale ga mai Nakasaleka, au rawa ni vaqara mada na kena itukutuku. Ia, e sega ni veitauvutaki na yasana. Na ka au rogoca ni veitauvutaki beka o Sawaieke vata kei Nasavusavu. O rau ga, e tiko sara ga na italanoa ni veiwekani. Me vaka na veitauvutaki ni veiganeni se nodrau veibolebolei na vu, e dau vakavuna tale ga na veitauvutaki. Ia na ka au rogoca, o Sawaieke ga vata kei Savusavu. E mai Cakaudrove. Savusavu mai Cakaudrove vata kei Sawaieke mai Gau. Ia, na ka au na qai vaqaqa tale macawa mai qo, au sa na qai sereka vakamatailalai. Kena ibalebale vei kemuni na veiwekani lomani, na veitalanoa na macawa mai qo, na qai sereki yani kina vakamatailalai sara na veiwekani Cakaudrove kei iratou na veiwekani mai Lomaiviti, dua, kena ikarua, ko Drola vata kei iratou na veiwekani mai Nairai, e? Ia na, meda na qai sema tale tiko ga mai kina ena macawa ka tu mai. Baleta daru sa yacova tale tiko ga mai na iotioti, levu era tukuna tiko mai me tomani, e levu era sa waraka tiko, ko rua na taro qo. Sa keirau vakaraitaka yani, ena qai lai lesu tale mai vei keda na macawa mai qo, na veiwekani o Drola kei Nairai, vaka tale ga kina mai Cakaudrove, kei vei kemudou na veiwekani mai Kubuna, e? Kevaka e donu beka na vakasama oya. Sa vakaraitaki tiko qo e dua na veiwekani ya mai Sawaieke, kei ratou mai Nasavusavu. Vata kei ratou o Keri. Na yakavi ni veiqaravi edaidai. E dua beka na iotioti ni nomuni tukutuku? Sega, koya ga ya, e voleka sara ga vei au ni da vacakulea tale na tukutuku makawa ni sema vakavanua, e. Ia ni da, meda kua ga ni taura vaka, meda taura vakararaba sara me vaka ni dua na yasana e veiwekani kei na dua na yasana e sega. E tiko ga na vanua, e. E dua tale na kena ivakaraitaki na veikacivi na naita, e. E so na nanuma tiko ni na naita na veitabani, e. Ni so na nanuma tiko ni veitabani na yasana taucoko o Rewa vata kei na yasana taucoko o Tailevu. E sega. A rau veitabani o Rewa kei Bau. O Bau e sega, o Tailevu kei na vanua o Bau rau duidui. Tailevu na yasana rau bulia na kai valagi. E vaka na rogoca mera sota na kai Verata, Verata e wili tiko na yasana o Tailevu. Ia sega ni veitabani kei Rewa. Era sota na kai Rewa kei na kai Verata era vakamataqali. Era sota vakaveiwekani, baleta ra vu vata. Sega ni veitauvutaki, sega ni veitabani, mataqali. Ia o Rewa vata kei Verata. Koya ga na da kua ni nanuma tiko ni eda vauci tiko ena yasana, e sega. Na vanua koya. Na vanua kei na matanitu, ia. 42 tiko na vanua e Viti, e? Me vaka na dina, na matanitu, na matanitu, na matanitu, e? Ia, vinaka. Ia. Ia, vei kemuni na sema tiko mai, keda qo da sa mai wase tiko ga na yasana e 14. Ia, na matanitu lelevu e Viti e 42. Kevaka o ni se bera ni taura rawa, sa vakamacalataki oti ena vica na macawa sa oti, e. E dua sa kerea tiko mai qo na nomuni cava beka. Voleka mo, ni sa vakavititaka vakacava na email, email address. Email. Email, io. Io, me vaka na meli, vaka dua na mataqali meli vou, sa yaca na email. Io. E so era kerea tiko mai qo na nomunu email, o kemunu. Da tukuna vei ira qori me ra vaqara tiko, me ra vaqara na University ni Cemuni Pasifika, era na qai kunea kina. Ni gole ga na website ni University of the South Pacific, ni na qai rawa ni raica kina na nodra email na turaga qo, noda qasenivuli, Paula Qereti, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, dua na, au kerekere, qasenivuli, au sa donu me, na 2 mada ga miniti. E dua e tukuna mai qo, ni vakamatatataka mada o vuniwai, na veikoro cava mai Nairai e wili Bau, o cei e wili Verata. Oi, na macawa mai qo. Oi, lai, a nona taro levu qori. Io, io, na sa kerei tiko mai me macawa mai qo ni rawa ni qai, e tolu a meca me tou na veitalanoa mai kina na macawa mai qo. Io. Ena dina na tou veitarotaroi qo, na veiwekani o Drola kei Nairai, o Cakaudrove kei iratou na wekada na naita mai Kubuna. Vakatalega kina, o Nairai, e vica na koro e wili i Bau, e vica e wili Verata. Sa rairai donu beka, e rawa ni. A donu, ni au na qai sauma na macawa mai qo, ia. Ia sa kauwai mai o wetatou porokaramu ena yakavi vinaka nikua, vakabauta ni sa veicagiyaki toka, taro mai na mawi, taro na matau, au vakabauta ni lelevu sara, sa loka sara tu ga mai qo, era sa marautaka kina sara vakalevu nomuni sau ni taro toka ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, vakadua tale, eda vakavinavinaka vei noda qasenivuli Paula Qereti ena vuku ni noda porokaramu vakamacawa na veilotu levu taucoko sara, na Noda Viti. Eda dau rogoca tiko na kena ikau ena veigauna taucoko sara. Keimami sa masulaka nomuni bula me tou mai sota tale, bula vinaka kei na marau ena macawa ka tu mai, qasenivuli. Vinaka vakalevu sara. Sa malo. Malo, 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 malo. Malo. Qo na Radio Bula Duavata, sa 6 na kaloko. Ni bula vinaka na turaga, marama, naita. Dou bula vinaka mai Drola kei Nairai. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Io, sa dina sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, se vakacava tu na nodaru veiyawaki dau lomani, ena dei tu ga na nodaru veitalanoa. Ia na cagi ni dela i Yatovo vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena Radio Bula Duavata. Tu, a totolo sara tu ga na toso ni gauna, e. A vo e 29 na miniti me 7 saka tale ga na kaloko. Okay. So mada na itukutuku qo vei kemudou e Merika, tou vakarorogo vinaka sara, tou veileniu tiko. Levu na soqo lelevu sa vakarau yaco tiko mai, se na vakarau vakayacori tiko. Kena imatai, qo mai na veisureti mai vei iratou na goneyalewa dou netball, kei iratou na cauravou, ena vuku ni, qo mai Santa Rosa, e? Santa Rosa Netball Club presents their Island Night Party. Ena vakayacori ena ika-29 ni siga ni vula o Julai, ya na siga Vakarauwai, 2023, sega ni yabaki mai qo, yabaki sara ga qo. Ena vakayacori ena 8210 Old Redwood Highway, Cotati, California, 94931. 94931-8210 Old Redwood Highway, Cotati, California. Na tekivutaki tiko ena 4 na kaloko ena yakavi, admission 20 na dola. Rogoca ya, tou lai tokoni iratou na girls dau netball mai Santa Rosa, ena vuku ni nodratou Island Night Party, ena ika-29 ni siga ni vula o Julai, mai Lami. Kena ikarua qo, o ratou na soqosoqo lotu vinaka na Latter Day Saints, qo na kena Second San Francisco Fijian Branch. Eda sa sureti, qo dua na veisureti raraba, ena ika-22 ni siga, au vakabauta ena macawa mai qo na siga Vakarauwai, 12 ki na 4 na kaloko ena yakavi na vakayacori kina na nodratou Branch Cultural Day, ena Shoreview Park, 950 Ocean View Avenue, San Mateo, California, 94401. Come learn and celebrate our diverse cultures, authentic cuisine, kakana tale ga vakarautaki kina, ai, correct. Na meke, ethnic dances, history and crafts, veisureti ya mai vei iratou na San Francisco LDS Second Fijian Branch, na nodratou Branch Cultural Day, na vakayacori mai San Mateo, ena Shoreview Park, ena siga Vakarauwai, na ika-22 ni siga. O ratou na goneyalewa, na turaga, a dua na gauna ratou a dau sisi wavoki toka, vuli oti ga ratou mai taubale tu ena Queen Elizabeth Drive, e. Gole mai Suva, se ratou gole mai vaka i Laucala. Qo ratou na gone vuli Suva Grammar. Nodratou Summer Grammar Dance. Ena vakayacori tiko ena Trade Winds tale ga mai Lami, 8210 Old Redwood Highway, Cotati, California, 94931. Tekivu ena 4 na kaloko ena yakavi, oya ena siga Vakarauwai sara ga qo. Vakarauwai sara ga qo, sega ni macawa mai qo, Vakarauwai sara ga qo. Nodratou Summer Dance, na Suva Grammar School, 25 na dola per person, na icurucuru. Volitaki tale tu ga na kakana kei na yaqona, da gole yani vakalevulevu, da lai vude vata kei ratou na goneyalewa kei na cauravou mai na Suva Grammar School. Siga kei Tailevu, sa roro voleka tale ga mai qo, na vakayacori tiko mai Laie, mai Hawaii. Na imatai ni siga ni Sepiteba, na vakayacori kina na nodratou annual general meeting, ena 7 na kaloko ena yakavi, ena HRI Conference Room, Laie Shopping Center, 55510 Kamehameha Highway, mai Laie, na vanua na vakayacori kina. Tekivutaki na bose, AGM na Vakaraubuka, Vakarauwai na soqo levu, siga kei Tailevu, vakayacori tale tu ga kina na soli, ena Kekela Park, 55017 Kamehameha Highway, Hauula. Ya na vanua ena vakayacori kina na soqo. Tekivu na 10 ki na 4, na banquet na qai vakayacori ena yakavi mai na 6 ki na 11. 100 na dola na tikite ena Honolulu Suite, second floor, Tapa Towers, Hilton Hawaiian Village, mai Waikiki. Sa yawa o ratou na turaga, marama, naita. Siga Tabu na qai vakayacori tiko na lotu vata, ena ikatolu ni siga ni vula o Sepiteba, 2 na kaloko ena yakavi, na Kahuku United Methodist Church, 56449 Kamehameha Highway mai Kahuku. Ya na vanua ena vakayacori tiko kina na lotu. Tolu na siga, na siga kei Tailevu, tekivutaki na nodratou bose vata ena Vakaraubuka, na soqo ena siga Vakarauwai na ikarua ni siga, lotu vata ena 3 na kaloko, ni vosota, na ikatolu ni siga ena 2 na kaloko ena yakavi, lotu ni vakavinavinaka, ena vakayacori tiko ena valenilotu Wesele mai Kahuku, ena ikatolu ni siga ni Sepiteba. Ya na nodratou soqo na turaga, marama, naita mai Tailevu, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au kila ni levu sara tiko sa ra vakavakarau tiko kina, sa cula vata tiko na isulu, na veika taucoko sara me na laki vakaraitaki ena siga oya mai Laie, mai Hawaii. Vo e 25 na miniti me 7 na kaloko. Dou sa bula vinaka na gangs mai na, ia, shopping center mai Tavua. O ratou na squad, o ratou vakarau balia tiko qo na me ratou yaqona, Mesu, Elia kei Tavioka. Dou bula vinaka, vinaka Solo. Tevita Soki Vavalagi mai na Waidroka Resort. Dou bula vinaka, bula vinaka. Tabua Vou Uca Tix. Vakanuinui vinaka tu yani, Latileta na Waqaliva. Ni bula vinaka marama kai. Louis Dexter Koroti Cakau. Bula vinaka Selina, Muani, Otia, Ula, Radini Matai Stewart. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Na Waqa Egi Joy, Lela na Waqaliva, Mere Saturu, Ani Ana, BT Morel. Dou bula vinaka na matuvale Morel ena yakavi vinaka nikua. Asenaca Mate Balavu kei Mela Koto mai Dadakulaci, mai Nadawa, nanuma tiko na icocovi lavo. 100 na dola ni Mereke, 200 na dola lavo ni Viti, rawa ni nomu. Vola tiko ga mai na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Brother Ilia, malo vakalevu sara vakadrakai, vinaka na sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai, e. Oilei, ia sa vakavinavinakataki tiko na noda rawa ni da mai sota ena Radio Bula Duavata ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sera Ligairi, e, dou bula vinaka mai Tailevu. Mereseini Lesuma Taivoce, mo bula vinaka mai Yawe. Malo bula, malo, malo. Tailevu na vanua au maroroi kina, veitabayabaki au lako sivia. Bula kau susugi e matini rewarewa, sa lelevu keu butuka ki rara ni waqavuka. Na dali Vunimono se kina Nausori sara, Vunivivi kei na kena veikoro tu yawa. E kamica ga niu gadi voli kina, na lutu ni yakavi sa kemui ni vidina. Tailevu, push Tailevu. No problem, warai na leqa, ke warai, ke warai, ke warai na saqa, na taubale ga. Tina Tokalau, yanuyanu turaga, na vanua e loma toverata sa okasa. Tina Baravi, Vugalei kei Namara, e loma ni vanua drodro nona wainibuka. Kina Vualiku, Korovou, Yao sara, sema kina mena ni rau vanua vata. Koto kina Ceva, Tokatoka kei Nakelo, Oilelei, Namuka, Tau, Raumula. Tailevu, push Tailevu. No problem, warai na leqa, ke warai, ke warai, ke warai na saqa, na taubale ga. Ni tovolea tu na kena kakana, na lemu malu ni wainibuka sa yawa. Kai ni na kini na tuasa mai Verata, buka qari vatu ni Namara sa qaba. Ni vosoti au isa noqu mataqali, na sere oqo e warai ni noqu ni nati. E kamica ga meu sere lako yani, domoqu ni matau mai Domodali. Tailevu, push Tailevu. No problem, warai na leqa, ke warai, ke warai, ke warai na saqa, na taubale ga. veisiga. Se vosa cava soti ko dau vakayagataka me vakaruruya nomu nuiqawaqawa. Ko beitaki au. Au ciqoma mada niu vakaraitaka vei iko nomu cala. Isore ni kaukaua kina e lomamu, sa seraki tu oqo e matamu. Au a namaka mo vakaraitaka se cava noqu cala. Ko galu vakavoli ka sega ni tukuna, sa tiko tani tana nomu nanuma. Se vakacava soti na kena talei se na kena domoni, e sega ni ka oqori. Me vakatauva tani e loma ni nomu vale, sa isolisoli ni na sara mai cake. Au vakalasuya na nodra nanuma ni ra dau tukuna. Ni dau vakaruru se kele ga na waqa, e veituba maravu ka sega na kena ua. E vakataunau, e kaveta ni dina mo lomana nomu waqa, se draki vakacava. Sa kena inaki ni na sara vakalawa, ke mate nomu waqa mo dra bulu vata kaya. Au sa vosota na cala kece sara ni nomu ivalavala. Dau qarava yani ena bula galala, na vuvale ga daru tekivutaka. Kerea mo nanuma, mo cau ikelekele ka vakadodonutaka na nomu kele cala. Me qai taucoko tu na bula mai vale, ni sa rawarawa vei iko mo lesu tale. Me qai taucoko tu na bula mai vale, ni sa rawarawa vei iko mo lesu tale. Me qai taucoko tu na bula mai vale, ni sa Ena so na siga niu dau nanumi iko, au masulaka mo mai tiko. Ena so na siga niu dau nanumi iko, au masulaka mo mai tiko. E sa veibuna ni bau nanumi au, na noqu dodomo sa maumau. Au na masulaka tiko me daru na vau, ni noqu dodomo e solegi au. Rui levu tu na meca era dau veitemaki, mo nanuma isa dau lomani. Au domoni iko, e yaloqu taucoko, mo kila na levu ni noqu dodomo. Ia sa dina sara, ena so na siga niu dau nanumi kemuni, au dau masulaka tu me kakua ni cava na nodatou porokaramu ena dua na yakavi. Ia na gauna sa vo toka vei keda e 6 na miniti me 7 na kaloko. Nanuma tiko, vola tiko ga mai na vanua o ni dau sema toka mai kina, ena vuku ni nomuni cocovi, 200 na dola ilavo ni Viti, 100 na dola ilavo ni Mereke, oya vei keda i Mereke, se na veivanua cava ga o ni sema tiko mai kina, ena veiyakavi e vica na siga na cici toka kina na nodatou veisisivi oqo, ena qai tarai se o cei ena ikarua kei Malala Gavesi mai Australia, a lai marautaka tiko na nona icocovi ena gauna sara ga oqo. Ia, noqu sere ni vakamoce, au na vakamoce tiko yani kina vei iratou na matailawalawa ni Israel Tawake, vinaka vakalevu sara. Kemuni taucoko sara na draiva ni minibus, Suva Nausori, Nausori Korovou, Korovou Suva, ra veiqaravi tiko na yakavi vinaka nikua. Vakabibi ga vei Miti, o Tuks, o Moji kei iratou taucoko sara na Loading Boys. Vinaka na veiqaravi vinaka ni dau vakayacora tu. Kemuni taucoko sara na draiva ni minibus, kei kemuni na Loading Boys, ena veisiteseni taucoko sara au sa cavuta oti yani oya ena yakavi vinaka nikua. Vinaka Nina Mokali, mai Lomawai mai Nadroga. Isa. Vinaka na sema toka mai Lomawai mai Nadroga ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Vakatale kina vei Mereseni Lesuma Taivoce, Falls, vinaka na sema tiko mai. Dua tale tavale oqo, Meme Vuki na Vanua, mo bula. Mere Saturu, bulou, vinaka na duavata tiko mai. Ben Vauvau mai Tavua Levu, mai Tavua. Vakatale kina vei iratou na sema tiko mai Macquarie Fields, New South Wales, mai Australia. Louis Dexter, Koroi Tui Cakau. Vinaka sara vakalevu na sema vakayawa tu mai Australia ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa na mai cava tale ga i ke na veiqaravi, vakamoce tale ga yani vei Jone kei Teca Tuiqali ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veitomani vei kemudou taucoko sara ena yakavi vinaka nikua. Nuitaki ni o ni a marautaka na noda porokaramu, tekivu mai na 3 na kaloko da mai sema kei noda qasenivuli o Paula ena sivi na 5 ena 10 na miniti, me yacova sara tu ga mai na gauna oqo. Kere vosoti kevaka e so beka na vosa e taubaleta, sakasaka, e sega beka ni kilikili vei kemuni, kerea nomuni veisereki ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Una Vunidakua na qai mai semati kemuni ena yakavi ni mataka oya mai na 3 ki na 7 na kaloko, kevaka na donu keirau na qai mai veitomani tale ena yakavi ni mataka. Ia o ira mada ga era na nodra siga tiko ni mataka, me yacova na gauna da na qai mai sema tale kina ena Radio Bula Duavata. Kalougata tiko na bula kei na matavuvale. Qo na Savurogo Yawa ni Uluci Keva me na sogota yani vakadua na noda porokaramu ena yakavi ni veiqaravi nidai. Niu davo sobu ena vakacegu niu moce. Isa, mo lesu mai noqu daulomani, kevaka o sa lako, e? Ni vakacegu vinaka na veiwekani. Ni sa moce. Sa mai